Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Егит ӧнерчиос арлы быдэ тросгес луо Можга ёросысь «Родина» возёсын. Кыӵе амалъёсты ужаз кутэ эштос? Котькуд кыкетӥез кузпалъёс люкисько. Кыӵе мугез та вамышлэн, тодыны тыршиз Вероника Ваулина. Дэриын данъян арама усьтӥськиз. Отчы ньыль геройёслэн бюстъёссы но фронт мышкын ужамъёслы сӥзем барельеф интыямын. Кунгожсьӧр вузъёсты асьме дорын поттон проектъёсъя Удмуртия ньыль азьветлӥсь улосъёс пӧлы пыриз. Со сярысь ивортӥзы вузкаронъя но промышленностья федерал министерствоын. Та пумысен Александр Соловьёв пусйиз: асьме предприятиослэн кужымзы тырмыны кулэ кунгож сьӧрын поттэм вузъёсты воштыны но, соосты мукет кунъёсы поттыны но. Озьы элькунлэн тӧроез ватсаз на: али зол тыршоно, элькун проектъёс федерал программаосы мед пырозы. Федерацие 150 ӵектосъёс келямын. Соос умоен лыдъямын луизы ке, проектъёсты улонэ пыӵатон понна Удмуртие 250 миллиард манет котыр коньдон вуоз. Адӟымон егит ӧнерчиос тыршо Можга ёросысь «Родина» возёсын. Арлы быдэ соослэн лыдзы будэ гинэ. Кыӵе амалъёсты ужаз кутэ возёс егит ӧнерчиосты кыскон понна, вералоз Надежда Николаева. Владислав Дерягинлэн нунал ӵоже ужез туж трос. Со «Родина» гурт возёсын валтӥсь инженер. Кутскиз кӧня ке ар талэсь азьло, солы гаражын ужаны оскизы. Табере ини кивалтӥсь, ужан нуналэз радъя, механизаторъёслы уж сётэ, ачиз ик техника ёзъёс понна кыл кутэ. Ужез адӟымон. Бусые вань техника ӝегатскытэк потӥз, тулыс ужъёс дыраз кутскизы. Хозяйствомы тани одӥгез нырысетӥез, шуом ини, районамы. Умой ужаськомы. Так, уже мыным кельше, соин ик татчы кыльыны малпасько гуртэ ик. Анатолий Ларионов но дышетскемез бӧрсьы ужаны вордӥськем гуртаз берытскиз. Али со валтӥсь ветеринар луыса тырше. Нуналлы быдэ пудоослэсь тазалыксэс эскере, эмъя. Пудолэн тазалыкеныз ваньбурлэн ӟечлыкез герӟаськемын. Сюлмыя, шуод-а мар, уже ужаськом, малпасько, пӧрме. Всё равно тыршиськом котькуд пудо-живот доры лыктыны, малпаськыса, умой рецептъёсын турттӥськом эмъяны. Чтобы со скалъёс, кунянъёс мед луозы еное. Туннэ «Родина» гурт возёсэ егит ӧнерчиос шумпотыса лыкто. Тракторъёсын, машинаосын ужало, пудо-животэн выро. Тросэз ёрос премиосын пусъемын. Валтӥсь ӧнерчиослэсь интыоссэс татын озьы ик егитъёслы ӵекто. Тазьы ужаны мылкыдзы эшшо но ӝутске, пусъё гурт возёсын. Со сяна юрттӥськыны тыршо. Лэсьтӥськыны малпало ке, техника но сёто, коньдонэн юртто, подъёмной тыро. Асьме доры молодёжь лыктоз, если куинь бадӟым ужез лэсьтӥм ке, это в первую очередь со луэ, умой мед луоз уж инты, кыкетӥез умой бадӟым, кызьы шуом, заработной плата, и куинетӥез улон инты. Туэ хозяйство егит ӧнерчиослы коркаос но пуктыны дась ини. Одӥгез гинэ шугъяськытэ, инты ӧвӧл. Али соос ужкагазъёсын выро, музъемез ас вылазы гожто. Собере отчы тыл, ву но чагыр эстӥськон кыскозы, сюрес лэсьтозы. Оско, малпанъёссы матысь дыре ини улонэ пыӵалозы. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уж инты утчало пиналъёс но. Вуись шутэтскон толэзьёсы Вавож ёросын 130 быдэ вуымтэ пиналъёс уже интыямын луозы. Тросэз ужбергатӥсьёс дорын тыршозы. Озьы ик уж ӵектэмын луоз гурт возёсъёсын, егитъёсын ужанъя центрын. Пиналъёс шумпото солы туж и лыкто, шалтыр гинэ лыкто центр занятости, чтобы именно та программае пыриськыны и ужаны гуртъёсын. Соос ужалозы колхозъёсын в основном. Озьы ик молодёжный центрмы милям татын вань. Соос защитить каризы вить программая. Вить программая кутӥськозы уже 53 пинал. 53 пинал. Пиналъёсты уже кутыны гужем каникулъёс дыръя чакламын. Котькудӥз нылпи уждунэз борды ватсаса 1000 манет басьтоз на. Уксё федерал центрысь лыктоз, сое Вавожысь калыкез уже интыянъя центр тыроз. ГИБДД-лэсь аспӧртэм браслетъёс басьтӥзы «Будь ярким, стань заметным» акцие пыриськем 200 котыр пиналъёс. Пеймытын соос ворекъялозы, юрттозы водительёслы. Акция «Кышкыт лыктэм сюресъёс» ним улсын ортчиз. Со Россилэн котькудӥз улосаз радъяськиз. Машина фаралэсь пиштӥсь арбериос, светоотражательёс, та арысен котькуд пиналлэн луыны кулэ. Соослы луыса пешеходэз адӟе водитель, озьы бере, сюрес вылын вӧсь луон учыръёс кулэсмо. Нош статистика малпаськытэ. Мынӥсь арын гинэ сюресъёс вылын 40 адями быремын, котькуд дасэтӥез со нылпи. Глазкарысь 4 аресъем пияшез быдтэмъёс сярысь ивор понна миллион манет. Таӵе пуктэт кутӥз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Глазовысь 4 аресъем Артур Жуков выжиз 21-тӥ оштолэзе. Сое шедьтӥзы 2-тӥ куартолэзе гинэ. Пияшлэн мугорыз тросэтӥ бышкамын. Али следствие ужъёс азьланьтӥсько. Юрттыны быгатӥськоды тӥ но. Та учыръя ивортон сётыны быгатӥськоды экран вылын гожтэм телефон номеръёсъя. Котькуд кыкетӥез кузпалъёс люкисько. Таӵе статистика быдэс Россиын, Удмуртиын но югдур та выллем. Мием шаерын 12 сюрслэсь трос кузпалъяськемъёс вал, нош 6 сюрс котыр семьяос люкиськизы. Сюлмаськытӥсь лыдпус Кез ёросын но. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Галиналы нимтэм чиньыяз ундэс дӥсякуз 18 арес вал. Семья 5 ар возиськиз, бӧрысь кусыпъёссы тэшказы. Мон со бордысь кошки, малы шуо кошки. Юны яратэ вал туж. Гуртын уж ӧвӧл, егитъёслы уж гуртын ӧвӧл, коньдон ӧй вал, и вот со пумысен милям кусыпмы ӧз радъяськы. Мултэссэ юон, калгон, ужан интыен шугъяськон, коньдон тырмымтэен шуг-секытъёс — люкиськонлэн валтӥсь мугъёсыз. Мием Кез ёросын 151 семья кылдӥз, нош 90-эз куашказ. Кусыпъёсты тэрканы ЗАГСэ 70 процентэз нылкышноос вайисько. Статистикая люкисько 10 ар яке солэсь но ӧжытгес ӵош улэм семьяос. Такого количества развода за всю историю работы органа ЗАГС нам регистрировать ещё не приходилось. Ещё в 2012 году по статистике распадался каждый третий брак. И когда мы слышали статистику российскую, что распадается каждый второй брак, нам казалось, что это не про нас. На сегодняшний же день, 2015 года, ситуация не улучшилась. Туэ гинэ но ёросын 28 пар сюан шудӥз, 18 семьяос люкиськизы. Югдур зэм но секыт. Югдурез тупатон вылысь Кез ёросысь ЗАГС ёзэтын ужасьёс пӧртэм ужрадъёс ортчыто. Психологъёсын котырес ӝӧк сьӧрын вераськонъёс радъяло. Котырес лыдпусозь ӵош улӥсь паръёсты данъяло. Кык ар талэсь азьло 55 ар ӵош улэмзэс пусйизы Кезысь Трефиловъёс но. Ёросысь та семья ваньзылы адӟем карымон. Губиен-а перепечен? Губиен, сугонэн, курегпузэн, чисто. Вот так, сейчас съём, шумпотӥсько. Ческыт лэсьтыны турттӥсько. Ческыт пӧраськод тон. Трифан кузпалзэ Калистаез ушъямысь уг дугды, кышноез но кузёзэ ческыт пӧраськемен котькуд нунал утялтэ. Но семьяын керетонъёстэк уг луы, шуо соос. Одӥгезлы надо молчать, сыӵе дыръёс лыктыло ке, лек дыръёс. Например, куддыр одӥг-ог бакчаын ужаку, маке уггес ке яра, кеськегес ке, а малы тон али кеськид, мон кеськыны уг быгатӥськы. Ещё ми минут 5-10 ещё огместы огмы ум ни адӟиське, ветлӥськом озьы. Минут 5-10 ортче, опять тихо, мирно, дружно нош ӵош ужаськом. Трефиловъёс вань ужзэс но ӵош быдэсто, уж огазея, шуо. Нош семья кылдытӥзы воксё ог-огзэс тодытэк. Яратонэз валан семьяе бӧрысь вуиз. Ми понна яратон. Огдэ-огед валаса улон. Огдэ-огед валаса улон самой ӟеч семьяын. Пиналъёс вань, шумпотӥське, правнукъёсмы куинь ни. Кык правнучкамы, одӥг правнукмы вань ни. Кык внукмы, кык внучкамы. Узыресь ни ми. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ шаерамы вормонлы сӥзем тэль мерттӥзы. Вань ёросъёс огъя Россия акци борды итӥськизы. Та нуналэ быдэс кунын 27 миллион писпу мерттэмын, лыдпус юнме ӧвӧл. Ӵапак сомында адями быриз Быдӟым ож нуналъёсы. Писпу мерттӥзы туннэ Дэри ёросын но. Акцие пыриськизы ожысь ветеранъёс, фронт мышкын тыршем муртъёс. Соосын ӵош туннэ вал элькунлэн тӧроез но. Ар ӵоже пичи пужымъёс ог 10 сантиметрлы будозы. Нош 7 ар улыса ини та интыез тэль шуыны луоз. Бадӟым уж бере одно ик ӝук, чай но фронтысь кырӟанъёс. Ортчем акцилы тужгес но шумпото нюлэс возёсъёсын тыршисьёс. Писпуос котькуд ёросын мерттэмын вал, нош со буре ваён гинэ ӧвӧл, нюлэс узырлыкез йылэтон но. Нош Дэри черкогуртлэн шор площадяз туннэ данъян арама усьтӥськиз. Быдӟым тыложын быремъёслы сӥзем синпелетэн артэ табере отын сыло Завьял ёросын вордӥськем ньыль геройёслэн бюстъёссы но фронт мышкын ужамъёслы сӥзем барельеф. Люкаськем калык пӧлын мурт адямиен ассэз шӧдэ Юлия Александрова но. Завьял ёрос войнае 10 сюрс пала пиоссэ но нылъёссэ келяз, 6 сюрсэз вордӥськем палъёсазы ӧз берытске. Соос пӧлын мынам но песятае, Артемий Попов. Со батыръёс уг вуно. Дэриос со понна бадӟым уж быдэстӥзы. Ар куспын, шуыны луоз, шаерысьтымы тросэзлы ёросъёслы адӟем карымон аллея кылдытӥзы. Кыл сётӥм вал ми одно ик, 70 ар тырмонлы лэсьтэмын луоз Завьял ёросын аллея, восстановить каремын тани бадӟымез памятникмы, ну и со вӧзын сыло строен сямен ик ньыль геройёсмы. Та синпелетъёс вӧзы озьы ик интыямын фронт мышкын ужамъёслы сӥзем барельеф но. Со шаерамы одӥгез нырысетӥез. Угось Быдӟым Вормон кыдаз фронт мышкын но. Отын но туж секыт вал. Со весь секытсэ ум вералэ ни али, тани та память туж, туж шумпотӥсько. Уг вунэто, туж умой Завьяловский район. Люкаськемъёс пусйизы: дэмен котькыӵе ужез быдэстыны луоно. Уката ик со уж сӥземын ке атыкай музъеммес утисьёслы, кин лек тушмонэн жугиськонын улонзэ ӧз жаля, вуоно поколениослы эрико улон кузьмаз. Уно вал шунытэсь кылъёс, чебер яркыт кырӟанъёс, пыӵа лыбем куараос, инбаме ӝутскем шаръёс но сяськаос. Выльысь ке ынжиз ялан ӝуась тыл. Юлия Александрова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Фронтысь гожтэтъёс но Быдӟым Атыкай ожысь геройёслэн туспуктэмъёссы. Ижкарысь Эшъяськон юртын «Дружба народов. Дорога к Победе» нимо адӟытон усьтӥськиз. Дуно куноос пӧлын ветеранъёс. Соос понна шуныт ӟечкылан кылъёс чузъяськизы. Егитъёс ожгар кырӟанъёсты быдэстӥзы, нош ветеранъёс тодэ ваёнъёссэс ӧз жалялэ. Война дыръя секыт вал улыны. Но нуналысь нуналэ ӵукнаысен ӝытазёзь уинозь но ужан дыръя сиён гинэ утчаськод вал. Но малпаса улӥсько, мон гинэ сыӵе ӧй вал, ваньмыз сыӵе огъя курадӟыса, улыса малпаськом вал, кызьы милям та асьмелэсь тушмонъёсты ку вормом. Вормыны быгатӥзы. Шаерысьтымы Быдӟым Атыкай ожысь геройёслэн туспуктэмъёссы табере адӟытонэ люкамын. Фотография улын ветеранъёслэн улон сюресэз гожтэмын, подвигез, данъетъёсыз пусъемын. Соосын тодматскыны вань мылкыд карисьёс быгатозы, Ижкарын улӥсьёс гинэ уз. Адӟытон элькунысьтымы каръёсы но ёросъёсы вуылоз. Нош толон ӝыт Ижкарын улӥсьёс чугун сюрес вокзалын Вормон поездэз пумитазы. Вераны кулэ, поезд сюрес вылэ потӥз 2-тӥ куартолэзе. Солэн сюресэз йылпумъяськоз Вормон нунал азьын, 8-тӥ мае, Нижний Новгород карын. Нет, не купил пока. Работаешь? Да, вот вызвали, ага, работаю. Война аръёслы тупатэм поезд Горький чугун сюрес кузя ортче. Ижкаре вуэзлэсь азьло со дугдылӥз Кизнере, Можгае, Агрызэ. Платформаосын быдӟым ожысь техника: «Катюша», гаубица, зенитной пушка. Тодматон понна буржуйкаен, пулъёслэсь изэн интыосын вагон-теплушка но составе пыртэмын. Ижкарын улӥсьёс быдӟым черод шоры учкытэк веръязы ӝукез но. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.